Bagaimana pernafasan bisa meredakan batuk? Langkah pertama, mulailah mengatur nafas Anda. Yang kedua, ketika gatal tak bisa ditahan, batuklah berdehem, seperti mengelus atau mengusap waktu gatal. Hindari batuk keras seperti menggaruk. Kemudian, atur nafas Anda lagi seperti itu berulang-ulang. Dan jangan lupa, jangan mengeluh, karena dia hadir mengingatkan Anda atas sehat-sehat yang mungkin Anda lupakan. Penerimaan adalah yang penting di sini. Bila batuk Anda adalah batuk alergi, hindari penyebab alergi tersebut. Seiring kebiasaan bernafas Anda yang teratur, yang baik, Anda akan bisa menyadari penyebab alergi Anda tersebut. Selamat mencoba.